Ko tētahi tino aronga o Mahi Atua kia te whakatipu te hiahia kia panoni tātou, kia wetewete hoki ngā here o te ao e noho nei tātou. Ko tōna tikanga kia kite ai mātou, kia rongo ai mātou i ngā piki me ngā heke o tātou Atua, me te mea nei i pēhea hoki rātou i te puta i aua here i noho ai rātou. Me tū kaha rawa atu te kaikiri i tō mātou noho, ā, noho i te ao nei. Me te mea nei kāore tonu mātou i te tino mārama me pēhea nē mātou te kōrero, te wānanga i taua āhuatanga te kaikiri. Nā reira, ka whakamahia ngā kōrero me ngā whakapapa o ngā atua Māori hei huarahi puta mō tātou i ngā kaikiri o te wā.